Патшалӑх Думине депутатсен пӗр ушкӑнӗ пуҫарупа тухнӑ. Вӗсем ҫине-ҫинех руль умне ӳсӗр ларнӑ водительсене тӗрмене лартасшӑн. Ӳсӗр водительсен ҫӑмӑлттайлӑхӗ яланхиллех кулянтарать. Вӗсен айӑпӗпе аварисем пулаҫҫӗ, ҫынсен пурнӑҫӗ татӑлать. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине ҫӗнӗ закон проектне пӑхса тухма сӗнеҫҫӗ. Хальхинче руль умне ӳсӗрле ларнӑ водительсене уголовлӑ майпа явап тыттарасшӑн. Енчен те депутатсем улшӑнусене ырласан, саккун тепӗр ҫул кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗмелле. Документ тӑрӑх ҫул ҫӳрев инспекторӗсен тӗлне ҫулталӑк хушшинче 2 е 3 хутчен те ӳсӗр лекнӗ водителе уголовлӑ майпа явап тыттарӗҫ. 2 ҫуллӑха тӗрмене хупӗҫ, 200 пинрен пуҫласа 300 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ е 470 сехет ӗҫлеме тивӗ. Енчен те аварири ӳсӗр водитель айӑпӗпе пӗр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ пулсан 2-7 ҫуллӑха тӗрмене хупӗҫ. 2 е ытларах ҫын вилнӗ пулсан 4-9 ҫул таран кирпӗч шутлама тивӗ. Паян вара Патшалӑх Думин депутачӗсем иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вулавпа хӗллехи вӑхӑта куҫасси пирки саккун йышӑннӑ. Юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вӑхӑта пӗр сехет каялла куҫарӗҫ. Урӑх вӑл улшӑнмӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн малашне 11 вӑхӑт зони пулӗ. Самарпа Удмурт Республики Мускав вӑхӑтӗнчен пӗр сехет маларах пурӑнӗҫ. Вӗсем кӗркунне вӑхӑта улӑштармӗҫ. 11-мӗш зона Камчаткӑпа Чукотка. Вӑхӑт Мускавринчен 8 сехет уйрӑлса тӑрӗ. Крымпа Севастополь Мускав вӑхӑчӗпе пурӑнӗҫ.